Malɛ, malɛ ni ti naath, kɛn kɔn ruac kɛ kɔr gua̱th mi bär ce̱tkɛ juɔk. Ɛn walɛ banɛ ruac cikɛ mɛ naan a tuɔk rɛy wec kä Pinyudu. Ŋäc kɔn Pinyudu kɛm tämɛ kɛn cuc kɛ lɔŋ. Tëëkɛ lɛr mi ci kɛn a lat ɛn ɣöö kɛn tekɛ rɛy ri kɛ mi di̱i̱t. Go̱r kɛn duɔ̱ɔ̱p ɛ dan dee kɛ jiɛn kɛ jɛ rɛy wec. Duŋdɛ thilɛ gua̱a̱th. Ku kɛn itin kɔn tin la kua̱r South Sudan kɛn ni diaal kɔ̱kiɛn kɔn tin diɛɛr kɛ tëk Nuääri. Thiec kɛn kɛn ɣöö a duɔ̱ɔ̱p ɛ diɛn bakɛ jiɛn kɛ jɛ mɔ rɛy wec kä Pinyudu. Ku ŋäc kɔn Pinyudu kui̱c mi mɔ kui̱c bäri. Kɛn tëkdiɛn cɛ bɛc ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö cäŋ a gɛŋɛ kiɛ rɛk bär da̱a̱n la ŋuc wek kɔak a thi̱n. Kɛ ɣöö la kɛn kɔk thi̱n kɛ mulaakni kɛn ti kɔ̱kiɛn tin kɔn kual cam rɛy wec kä kɛm. Kɛn bɛc ɛlɔ̱ŋ ɛn tämɛ ɛn tëkdiɛn cɛ bɛc ɛlɔ̱ŋ. Ɛn ɛmɛ dɛr yɛn kulɛ nyuak ni diaal kɔ̱kiɛn kɔn tin diɛɛr kɛ tëk Nuɛr kä ɣöö dee ta̱a̱ŋ da̱a̱n tekɛ kɛ rɛy wec ɛn wi̱ni kä Pinyudu, kä Gambela, kulɛ la Pinyudu kɛm. Ta̱a̱ da̱a̱n cieŋ kɛn kɛ jɛ. Kɔn ni kɛ kɔr gua̱ci da̱a̱n i̱ ci na rual rɛy wi̱c kä Gambela. Tëëk rik ti ŋäc yɛn kɛn ɣöö la ka nak gua̱th da̱a̱n tëëk thi̱n thɔŋ mi kä Pinyudu ɛn kä kɛm. Go̱r jɛn ɣöö dee yɛn mi naan lɛr ɣöö dee yɛn ŋa̱c. Ŋäc yɛn mi tuɔɔk gua̱th mɔ kä Kakuma. Ɛn ɣöö riɛk da̱a̱n ci tuɔɔk. Mɛni gua̱th mi tämɛ kä Pinyudu, go̱r kɛn ɣöö dee kɛn Nuɛr kɔn thɔŋ mi dee kɛn kɛ moc riɛk. Lo guic kɛn ɣöö a duɔ̱ɔ̱p diɛn dee kɛ jiɛn kɛ jɛ kɛ ɣöö dee kɛ jiɛn dee kɛ ben rol Nuɛri. Ɛn ɛmɔ go̱o̱r a duɔ̱ɔ̱p mi gua̱a̱k kiɛ car mi gua̱a̱k ni kɔn la Nuɛri kɛ ɣöö dee dup tin kɔn tin dee kɛ jal kɛ kɛ dee kɛ guic kɛ ɣöö ci ciaŋ cɛ bɛc kɛ kɛ, diɛn nyuak ni ti kɔ̱kiɛn.